Hello guys, welcome back to my channel and my new video. Guys, दिनैहाय लिसु खाजि जानो नागिरदों आरो ओमफ्राय जिरगासिनो दायो एसेल'सो दंबावो गाइस मा होनोमोनलाय लिसुखौहाय हानना दोनखानायसो आरोखि ना गोदै जायो होननानै हाननानै मानसिफोरानो गैया बारा जाग्राफोरानो नै दानद्रासो गेम गेलेबाय थादों Jenny, kuya laga sini lagi. Biji hakau, tu ini macam luar macam Ini sudah kalah na? Ya, saya. Mau kasih lu sih sini. Kau sih kena ada sini nih, biji hakau. Ori mau sih buat saya nak lain kali. Rabu zafir lagi ada sih ada. Nah, ini sudah kasih sini. Zafir pun jadi zafir. Kamu zafir lagi? Mana sih? मानसिफ्रा जायो ओमफ्राय ओंखायनो जोंबो ट्राइ खालामनो नागिरदों बानलुखौ बारा होना गरनै होनानै दोनलायबावो जाबाय गोसा जानो हाया फिसाइलै गोसासो जानांगौ गोदैखा ओरैनो दाबो जिरखाङा नै देलाय बोरैबा बिदै गोनांलाय आं दुखु बिदै जाबा माथो जायो नै जाबाय जोंनिया बेमारनि Ayo saya nih, ketahu, huni, ketahu, huni macam apa ya? Nunggu, angin silulan nih deh, jangan istirahat yang guys. Oke, gue di kayak beri bangun jalan harus guys sampai. 그야 잡힌작은 그만하네 오케이 그래도 나버리 가면 돼 이거 자자요 이제 그러는 거 BTS 끝을 쓴다구나 이제 끝을 돼요 이슬랄래 무슨 Đây ra không bấy, bây giờ mà mình lấy, bây giờ bị list vào thôi chứ bữa cái sen cái kem phải gì cái sao này, cái lạc mà này list ra, mutu, mobil ni friend aku nak tidur dah ni, biji balok, guys, saya ni, jadi apa sih mana thang nak dengar kisah jing kisah kenal ni, ayo asyik mana, ekor deal naik dah, wei thang nak dah, wei, ayo, saya sana mana thang saya, narji lainnya, nasi nak aib sanjo, orangnya hak ni orangnya dah sini asyik sukan berpikir, ayo sana mana nuwa, pantau bari dah sebai ni, toko kiri, labai. Yuk biar mau kikir bukan malah juga. Lada berapa macam? Ya. Narji gue itu mai bisa lihat siapa dia. Ambil kau nak lakuin bahagian biar alu dong macam ni. Ni alu. Ni gue berada di sini. Di langi. Ini begini ya. Kaki segera masih terus. Ni. Ayo bunuh deh. Sekarang apa kacang muka ini? Nak kerja kerja kelas 3. Jadi ni siapa jaga jenau jo? Bisa jaga ni. Macam mana lagi? Guys, ni lah, baik dah nasi. Empat ni dah. Saya gerli ya, sona balik ba? Hayo gili guys ni. Cuma pergi ke. Ayo kerja. Kabai be. Musuh lagi. Em thắc cái gì không? Bodo sana thang sini nak pergi dah. Cái này chúng ta. Iya. Masih kubuk sini berapa dah thang sini nak? Salam ni dia dah sini. Pangka gurin ni kan gar berkait dah sini. Ada mana lah?
Hey guys, ada Lisu जालायबाय मा होनोमोनलाय आदा फैदोंमोन ना बिनो हानना हरनाय नामैनो जालायबाय ओइ देखो नुदों हामगौ मानसिखौ नुग्रोमोना मिनिनो पिंकि हामगौ नारजि ओंख्रिमोन बे बिसिना मास्टार देलायखो बिमा फिसाजोआ देलायथाराखै नारजिखौ रुखांबाय बेखौ मिक्सियाव होनोसै गिदिरावनो होखाथारबाय नै नै जाबाय नै ओइ फिसाजोआव खोमसि नुदों गैया नुबानो उन्दैया गिदिंदां दैसो होबाय नै दायो दै होबा आराम नांगौ जायोना दै होबानो सान्था जायो दै होआबा गाबा नोङो माबाया मा होनो दैखौ नारनो हाया बे नैबेखौ ओरै खिथिं बेखौ सानांगौ ना नारजिया बारा गोखा जाया गाइस बिदि माबाबा मा होनो बिदि खालामनानै संबा औ नोङो आखाइजों माबाबा साबा एसे गोखा जायोना लांगाब थाजोबा पिंकि नालाय dia nuban mini dia biar ba ish ish bye Pinky ish ish lakshan bye bye bilu sih last masih nikah berapa nih साबसिन जादोंमोन बेखौ न'खरथाम सिलिन बायदि सिनायलाय बियो लोंफेराखै आंबो दिउसो माथो माउन्टेन नै लोंनोबा ना हारसाफोरा लानानै मा अबस्था खालामदों नायसो खाला ब्रेड ओमफ्राय नै बेदरनि माबानि नारजि ओंख्रिनि एकदम रेडि मैयाहाय आलासि जाहैनायावहाय लाबोनाया सोर सोर भिडिअखौ नायाखैमोन नायनायफ्रा मिथिगोन आरोखि ना बेदर लाबोफादोंमोन जों आलासि जाहैनायाव आं सोलोंनो नागिरदों आरोखि गथ' दै बेयाव नांगौ संनो दा मैथाजों नारेंखल जाबाय माइ संनाया बोरैबा ओरै गुरुबसो दिसुंबाय गोखि खारदै होसिगोन गिलाससे गासै ओरैजाय ना एवगासिनो आलासि सोरबा आलासि खाथि गोलैदानि थाइजौनि मागुरनि आलासिफोर गारि मोनथ'वाखै सासे राव फैया बे दान्थ्रास एवनायमोन दान्थ्रासनि संनायखौ नै होसनबाय बेदरा दहाय बुरजाथार मोनलाय ना बेनो बेनिफ्राय बिहा होनांगौ मस्ला मस्लि देलाय नै गुमैया संलायबाय दाना मालाय संनायखौ एरफैलायथारदों जेबो संनो रोङा नङा सनिया नैलाय बारा सङालाय गथ'फ्रा ओंखाम जाग्रोबाय नै गेमसो गेलेगासिनो बिसोरो aku kadang bina YouTube channel dong. Betul angin, ibu bapa isi bapa video horban link apa kan? Kamu dia channel lah channel biar minat channel ini. Apa ini biar mana mulai? Kumai gitu biar kumai ini. Biar ni jangan aku tahu. Ish. Nah ya ni kubur je ni haidian aku ni. Kuburan ni lah isu gele. Apa ni? Ang di mana lah ini berlama. Nebe uma, nebe na daw, nebe kam, apa bangki. Hai sini. Kacau berapa? Keras lah, baru dah keras kayu. Mas paling biasa lah. Itu barang kasman. Itu ba? Itu ba? Dan terus aku gini. Kuila bisa ni baik. Iya, aku mandi kita tak ada. Ini semua. Mulai kan nak kayaknya. Kurang jengkel lagi. So guys, video gue sudah selesai. Thank you so much. Next video, bye bye.